Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kali ini saya akan men-unboxing satu barang. Barang ini bisa dibilang unik karena mungkin masih jarang orang yang mempunyai barang tersebut. Perkiraan saya gitu ya. Oke, barang apakah itu? Kita lihat. Nah, ini dia barangnya. Kita unboxing aja langsung. Barang ini saya dapatkan dari akun channel istri saya di Shopee. Kita unboxing, apa sih isinya? Katanya sih barang unik. Kalau dilihat dari packingnya standar ya, nggak yang kayak yang kemarin itu pakai lapisan kardus kayak kado-kado gitu. Tapi ini cuman hanya dilapisi bubble gini, jadi agak maksudnya wow, apa ini? Handy stitch. Mantep kan? Kayak apa ya? Kayaknya ini mesin jahit tangan ya. Kita buka aja, dapat apa aja ya di dalamnya. Tekan dulu. Ini barangnya kan. Barangnya ini kan. Ini udah ada percobaannya ya, udah ada kainnya gitu. Mungkin untuk testimoninya. Mantap. Ada juga ini apa? Ini itu manual booknya ya. Dengan bahasa Inggris. Kalau yang bisa bahasa Inggris ya mungkin bisa dibaca gitu. Buat apa lagi? Dapat ini nih. Ini untuk kayaknya untuk kainnya ya, bukan kain maksudnya, benang ya. Benangnya ini ada juga jarum penggantinya. Ini ada juga kayak kaki-kaki gitu ya. Kayak ini apa? Kayak pin injektor sih, tapi gak tahu juga sih saya. Lumayan unik ya ini barangnya. Jadi kita order satu barang ini, yang di dalam kemasan ini itu yang pertama dapat barangnya, atau bisa disebut devisnya juga. Tapi saya juga gak tahu gimana ini ngerjainnya ya, maksudnya ngejalaninnya. Bahaya juga sih untuk anak-anak kalau misalkan naruhnya sembarangan atau gimana. Tapi hasil jahitannya gimana? Lumayan rapi sebenarnya. Rapi juga sih. Sip. Bagus. Dengan harga yang ekonomis, kita juga bisa jahit baju kita yang bolong dan ketika pakaian atau celana dan sebagainya ada yang bolong, kita nggak perlu keluar rumah cari penjahit, kita bisa jahit sendiri. Ini ada apanya sih? Oh, pakai baterai ya. Ternyata pakai baterai kan. Baterainya kayaknya baterai untuk jam dinding 4 biji. Kebetulan nggak ada baterai di sini. Tapi nanti kita akan review barang ini bagaimana menjalankannya. Saya juga baru dapatkan dari Shopee. Nanti kalau misalkan kalian mau order barang yang seperti ini, kalian bisa klik link deskripsi yang ada di bawah. Saya akan taruh linknya di deskripsi maksudnya. Oke, sekian dulu ya kan.
unboxing atau review barang ini, tapi belum saya review ya, soalnya saya belum eh, tahu bagaimana menjalankannya, mengoperasikannya dari mesin jahit tangan ini. Jadi fungsi secara globalnya ini fungsinya untuk menjahit ketika baju kita bolong atau ada pakaian kita yang bolong, celana, baju dan sebagainya, kita bisa mengekspresikan waktu dengan menjahit sendiri di rumah menggunakan mesin jahit tangan ini. Nanti saya akan bikin video review cara kinerjanya gimana, video unboxing untuk barang yang ini saya cukupkan. Sekian, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kalian, khususnya untuk saya. Kita berbagi ilmu, kita berbagi pengalaman, kita berbagi kebahagiaan. Cukupkan sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.